Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos presidente di Arubanse Taekwondo Bond, Artbo, nos amigo Moises Fernandez kende tin un par di aña na cabes di e organisacion aki cu paulatinamente ta mustrando progreso. Abo na cas? Laga nos heba un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek nos ta combersando cu Señor Moises Fernandez. Danki pa keda hunto ku nos televidente. Nos ta hunto ku señor Moises Fernandez. Moises, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon ta ku bo? Homber, bo mes aki nan. Nos ta birando yòn dia pa dia. Tende, hermano. Carajo, bale la pena. Tende, hermano. Ban, ban kuminsá papia tiki di Odesur, e weganan di Sur Amerika, segun mi tabata. Sí, sí. Jennifer Baez, Jennifer Baez a partisipá pa boso nan. Konta nos algu di dje. Bo sa, nos a keda contento cu e participacion di Jennifer. Tabata tin un preparacion basta fuerte. Lamentablemente pa un decima di punto nos no a bay pa disputa brons, pero e trabou y e performance di dje tabata hopi bon. Awokinan tin par expectativanan pasobra nos ta sigui preparando cune pa loke ta trata CAC y loke ta trata Panamericano. Precisamente toevallig awe nos tabata tin reunion cu e federacion, e Pan American Taekwondo Union y nan a specifica over di tur e puntonan y tur e cosnan cu ta bay bin na remarca pa loke ta trata clasificatorionan ke core. Pero honestamente anos ta hopi contento cu e participacion di dje. Jennifer actualmente ta rankeada den e dies promenan di mundo. Tabata tin un issue nan cu e asunto na Odesur. Pasobra nan a combine su categoria cu ta men cuarenta cu e men trinta y e ranking nan no a wordo aloca manera mester ta. Pero ya, esey tabata algo cu a pasa. Corda e parti di Ponce semper ta sujeto na algun cambionan cu ta bin dor di e modalidad nobo cu tin den esey. Pero honestamente nos tin hopi expectativanan cune pa loke ta trata CAC y Panamericano. Bo sa, esaki ta bira di dos atleta cu nos a tende. Por ehemplo, e mucha homber di Bela, el a keda empatá cu Argentina, dice, ey, no tin coin, con ta bay asina? Na e Argentina e oro, nos a plata. Den e caso kinan pa un tiende punt, mirando cu cierto shufflemento tuma lugar, el a stroba di, stroba Jennifer feitelijk di, di haya un medalla. Si nos no tin mas medalla ainda den e Wega Norde Sur. Correctamente, correctamente, correctamente. Y, y pa mi bisa honestamente, nos calculacion, a nos, a nos mester tabata bringando oro o silver, pero ya, e huesnan a wak un otro situacion. Pero nos, nos tin cu respeta esey, bo mes sa esey. Nos ta, Ya, correctamente. Nos ta di deportivo ey, cu nos ta respeta decision di hues. Asina mester ta. Tende, hermano, ba cay bisa nos, bo, bo, ba cay reuni cu Patu. Tin algun eksigensia bin aserka? Tin algun kambionan i tin algun, mi ta kere dor di e situashon ku a pasa na Odesur, awor a bin sierto kambionan i sierto bentahanan, ban bisa asina, pa nos ku no ta kompitiendo kon un tim, sino ku nos ta kompitiendo individualmente. E ora ei e paisnan ku tin e mesun situashon di nos, ku no ta kompetí ku tim, sino ku kompetí ku individual, ta bai tin algun variashon den e klasifikashon i tambe loke ta trata e kompetensia mes ke koi. E ta na nos ventaha? Sí, sí, e ta bai ta na nos bentaha. De evidentemente e ta bai ta na nos bentaha, i no solamente na nos bentaha, sino na bentaha di tur esnan ku ta bai partisipá, pasobra e ta bira un kompetensia hopi mas fair, hopi mas habrí i ku e posibilidat pa bo yega na medaya ta hopi, hopi, hopi mas puntualisá, hopi mas organisá, i e ora ei anos evidentemente nos lo bai kai sigur sigur den e den e grupo ei. Tremendo, tremendo. Ban papia un tiki di nos aki na Aruba. Mi no ke ta den bo sapato pa e situacion, pero nos sa, nos sa ke dolornan ku bo ta pasando aden. Konta nos, tin, ta bai tin algo na Aruba ainda e aña aki pa taekwondo? Si, si, si tur kos ta bon, si tur kos ta bon nos tin dos kampeonatonan ainda pa bai, ya, Tiger Taekwondo Institute ta biniendo ku un evento, ya, i Federacion tambe ta bai bin ku un otro evento, probablemente Impact Taekwondo tambe ta bai bin ku un otro evento, pero tur kos ta depende, loke ta trata di Federacion ta bai bin den e Asu Week, normalmente semper nos ta dumei na e siman di Asu, Anto ora ei einan nos ta bai tin un evento sigur sigur. E otro dosnan tambe ta, well, ya esun di e Tiger Taekwondo ta hasi na adelantá ku e ta un evento internashonal. Kòrda ku semper nan ta hasi nan evento internashonal, medaya, trofeo, tur e kosnan ei ta traha kaba ke men e kampeonato ei ta bai ta basta interesante pasobra tin partisipashonnan di pari paisnan den eksterior. Nice, hopi bunito pa tende esei. Un otro punto, kon ta bayendo wak, bo sa nos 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 a dekliná un sierto momento den den e último añanan, mi ke bai bisa kuantu aña, nos a dekliná den nos prestashon den e deporte di taekwondo. Mi sa ku bo esei ta un kos ku ta molestiá bo hopi. Kiko nos ta hasiendo pa nos lanta bèk poko poko? Wèl, nos a restrukturá vários aspektonan den nos direktiva i loke ta trata Centrale Training nos ta bezig kuné. Awor aki nos a logra haya alokashon pasobra nos tin un otro coach mas ku ta e coach di e team femenino ku ta Monica Pimentel a tuma enkargo di esei. Anto pasobra Parece straño pero e mucho muhernan, e teamnan femenino ta hopi mas grandi cu e team masculino. Caballerosnan a mane cay un poco atras, e damasnan a tuma over y awor aki e grupo femenino ta bayendo den full speed. Asina cu mi ta kere e mucho hombernan, mane nos a menciona nan den e ultimo asamblea, e directornan di cada school, si cu motiva e mucho hombernan pasobra damasnan ta tumando e poder aki banda. Ta bira mesun ku futbòl. Laga nos wak un time out kortiku asina ku yo nos bin bèk nos di mas ku presidente di Arubanse Taekwondo Bond, nos amigo Moises Fernandez. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. comes in packages. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Moises Marchena, presidente di Arubanza Taekwondo. Ki mes Moises Marchena? Moises Fernandez. Moises Fernandez, ku ta presidente di. Mi no tin tanto plaka ei, no? Federacion di di Taekwondo. Mi no ta milionario. Hermano, Ma bai, ma bai, ma bai verslaan un rato asina aki. Wak, nos sa ku bos ta bezig ku diferente kos. Nos sa tambe ku tin clubnan, ma por ehempel, m'a tende di Clifford Rasmijn ku el a bin bek. Sí, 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 e ta bezig ku Klaver, ku Brasil Taekwondo i si tur kos ta bon el a tuma over. Klaver a pasa a Brasil Taekwondo p'e keda enkargá ku tur loke ta e parti di e skol, parti training, tur e kosnan ei ta bai keda bou dje. E tabata un alumno di dje kaba. Anto ora ei, esei ta e dushi ora ora bo tin alumnonan ku ku ya nan a bira grande, ku nan ta black belts i ku nan ke tuma over e skol kaminda nan a krese. Bo sa, segun mi, asta taekwondo ta krese den kantidat di alumnonan ku ta ku ta aktivo na e momentonan aki. Sí, sí, sí. Nos a mira un incremento basta bon den e participantenan. Manera mi a bisa bo, e damasnan y awor kinan nos a besi ta pushando e parti di Punce. E nos intencion ta pa otro aña nos por tin un pre-selection di Punce, pasobra nos no por keda solamente cu Jennifer. Nos tin cu purba di explota y aprovecha balornan di nos atletanan cu ta gusta Punce y cu por perform bon den Punce. Anto ora ey Punce a bira hopi importante, Punce a bira mescos cu Kirugi, anto ora ey nos tin cu bay den e direccion ey pasobra eynan tin medaya tambe. Bo sa cu Punce tin un par di aña caba ta bezig ta upgrade, upgrade, upgrade constantemente pasobra nan a ripara nan keda atras, nan keda atras contra combate. E ora ei nan hasi e kambionan stratégiko, as a matter of fact, ku ta dunando resultado. Korekto, i pa nos asina Pumsei ta e base marsial di nos deporte, ban bisa pasobra en prinsipio taekwondo ta un arte marsial ku a bira un deporte, pero nos base ta Pumsei, i en teoria ei hopi biaha e kompetensianan olímpiko, tur e mundialnan, tur e kos aki nan a opaka un poko e práktika di Pumsei, Pero awoki nan e ta tumando forsa pasobra el a dentra den tur loke ta ciclo Panamericano y ban spera cu lo dentra den e ciclo Olimpico tambe. Nos tin algun, pa mi si pa otro aña, nos tin competencianan internacional? Om, si. Precisamente awe nan a papia di esey y nan a papia di e Panam, Panam Sport, loke ta e ciclo Panamericano. I loke ta e kompetensianan G1, G2 ku nos mester por partisipá den e kompetensianan ei pa nos por yega na puntuashon pa pa nos klasifiká, ya. Si akaso por ehemplo nos logra yega na máksimo ta 40 punto bo ta logra den partisipashonnan di eventonan, pero den esei awe nan a bisa ku dependiendo di bo partisipashon I si bo ta partisipando den tur e eventonan akinan i bo ta sakando bon resultadonan, bo tin chans di haya dies punto èkstra. Te men esei ta algo interesante pa loke ta trata klasifikatorio pa CAC i klasifikatorio pa Weganan Panamerikano, pasobra bo mes sa, nos tin ku kompetí ku e big leaguenan di nos region, no? Korekto. Televidente, wow, hopi informashon nos a haya di taekwondo. Danki, Moises, di kurason. Danki pa tur e informashon ku bo a duna nos awe. Tene tur hende al tanto pasobra ku taekwondo a bin pa keda hopi tempu kaba, pero awor kinan nos ta riparando ku tin manera un, tin un, no un ansha, un, un push tras di henter e mundo di taekwondo. Nos kier a felisita bo, Moises, i danki pa e trabou ku bo ta hasiendo pa nos.